Srangsalo Tiprasa Press Club eba TPC Mothani bwkhaktwi Khowai hangkhorni Teliamura bwkhasteni Mungia kami amchaini Sonkhola kamio chukya lukurokno siri sitini simi khlai phaimani Goria terno khlai manna twi manwi khwnwi rwui chubaikha. TPC Mothani logi Goria terni chubamungo chubanairok wngkha Agartalani rangchakni baniya khlainai Swarna Kamal Jewellers tei Khumulwngni Sunu Debbarma tei Mungia kamini Olin Debbarma bo chubakha. Hwnkhe belai no hambai tini o kamini lukurokno chwng chini Tiprasa Press Club ni bisingtwi kisisa Goria ter yakhaiba chini bisi brum brumno chini Sri City o je chwng jate Hindu bosongni lukurok hwnkhe ba je Baba Goria no manilai phaio, obono kitingwi no tini kisisa awan chuwan khainani chubamung je chini kwtal motha yakhaiba oro o kaisa Tiprasa Press Club khajakmani je koktwma thumnairok ni kaisa motha. Hwnkhe khai chwng tini thik jotono oro sokpaikha Khowai hangkhorni bisingo Teliamura sub division o Son kami. Oroni lukurokno chwng kisisa chamung yakhaiba awan chuwan samani bagwi bakthani o pandao phaiwi jora ri phaikha tabuk. Norok yango nugwi mankha chini boromjwk obo Tiprasa Press Club ni secretary. Yango hwnkhe executive member, yango hwnkhe executive member. Chwng jotono adong o Tiprasa Press Club ni. Tai joto koktwma thumnai habano je chwngno oro phai logi ri phainai belai hambai. Tai kha kuphur bai taibo hambai jano khoro, yakhaiba chini Tiprasa Press Club ni bisingtwi kha kuphur bai hambai jara o chubachu khlaithani yak pholoknai yakhaiba kisisa chubanai boroni chwng bumung kisisa naharno oro. Norok saimano, Agartala yakhaiba Rajakhor Auli o je rangchak dukan yakho phalnok je Swarna Kamal. Swarna Kamal ni bwkhaktwi chwng kisisa chubanani bagwi borok yak pholokha chwngno. Yagulo Mungia kamini khoroksa takhuk, khub maya gwnang Tiprasani bagwi Olen Debbarma. Bobo haino o chubachu khlaithani yak pholokjak. Tai kaisa hwnkhe oro o Khumulwngni Sunu Debbarma. Belai hambai o takhuk songno tai Swarna Kamalno bo. Hwnkhe chwng tabuk bagnani digi yakhaiba chubachuni digi yak pholok laiano. Mo kemno kwrwi hwnwi bangmani do, hamjagwi sini phaio. Hamjagwi phaio. Biswarani Debbarma. Sumila Debbarma, Somendra Sumila, Mongol Debbarma, Mongol. Topon Debbarma. Subhalakshmi. Subhalakshmi. Hemalni. Maloti Debbarma. Robindra O jaga tongo, obono twi tam sanani muchung takhuk. Puilano media belai kheno hambai. Tamni hwnkhe belai khe kha tongthogo. Tini omo hai dino je bwskango tongo Goria Ter. O Goria Terno rwksawi tini Tiprasa Press Club borok phaiwi tini omo hai chini ani khorokye ADC village ni under o kwlaio Sonkami. Phaiwi tini je kisisa lukurokno chuba phaima bai belai kheno hambai ma rio, belai kheno khabo tongo. Tamni khe obo hai khe jodi so joto je society tongmani je NGO wngthun je kuno wngthun tongmani obo hai khe yak barogwi bwskango phai Tiprasa rok jotono chuba lai kha khe belai kheno Tiprasa rok jwngjalo kwlai tongmarok. Borokni kha bo tei kisa kosomnai, plus borok santona mannai, tei Tiprasa bo bwskango aguk thangmanai hinwi ang uansugwi nang. Belai kheno hambai. Dara ni sinimung? Ang khe Holodia ADC village ni chairman. Nai lukurokno tamo kobokna muchung? jaga jaga o je chukya tongnai, a jaga rogo je chuknai rok kisa chubachu khainani bagwi da sanani muchungnai. Hwnkhe norok le actually norok chubachu nangwi da tong? Nango na? Nok kwrwi huk kwrwi mane nini achaima kami bo jaga yong? Chini ani achaima kami da. O Joy Kwpra o. Joy Kwpra biyang o? Biyang, Sumul. Acha. Hwnkhe nwng nok bo kwrwi, huk bo kwrwi hinwi samani abo nwng nok tamni kwrwi wngkha? Abo chwng ba aro tongma bo, aro bo tongo, aro bo tongo, oro nok kwrwi wngwi buini nok tangslap maya wngwi chwng oro office o ma tongmani. O, nok tangslap maya mane norok sorkar nok mankha? Maya kho. Hwnkhe nok maya, nok kwrwi nokni. Hwnkhe tabuk nok kwrwi wngwi sorkari office o tong tongo. Hwnkhe nok kwrwi wngwi norokni o kami amchai rogo chini Tiprasa himnai thangnai laisunai rokno sa saka. Abo, aborokno sa bo aswk sai ba aswk se. O. Saka hwnkhe tabuk ya kho tongo khole. Taisa tongo khole, kam pailaiya, ahai wngya. Nini kami bo jaga o soi soi? O ayang bo Sumul, Rajnagar. Rajnagar o? Hwnkhe o jaga khe bahai khe sokpaikha ba? Aro o, oro khai sokpaimani chwng beraite beraite khe oro sokpaikha ta. O, beraite beraite. Nokni bwsa bwtwi kwrwi da? Thwi thangbaikha. Jotono thwi thangbaikha? Jotono thwi thangbai. Khorokba wngkha. Isor chwngno mani mani, Isor tlang hwnkha. O, khorokba bwsa wngkha na? Hai phano a bwsa chwla wngkha, chwla takhuk tam, bwrwi kwnwi. Tamungwi thwibaikha? Abo haya kwlaima bo, o haya kisa kisa lungkhai thangbai. Kisa ma mwrwk ma mwrwk ya. O, chikitsa phano khainani jora kwrwi? Khaina se somoi se kwrwi. Khaislamo ya. O. Hwnkhe nini logini borokni bumung khai tamo? Mongol. Debbarma? Mongol Debbarma. Nokni ration card to tongsa? Tongo. Nokni ration card tongo na? Tongo. Acha. Okay. Khajani marisong kichingsong norokni bwskango tangsa tangni kok sanani muchungmani kok wngkha hai se. Chwng obo Tiprasa Press Club ni wngwi phailaimani tini Mongia kami amchaio je chukjaya rokno kisa chamung nwngmung rok rwnani phailaimani. O jorao wngkha Goria mwtaini ter. Thangnai 14 tarik April ni simi chengwi phainai 21 tarik April jora 2023 salmarini obo buisoni simi sena jorani Goriani period. Hwnkhe o jorao chwngbo borokno chukya hwnwi rwphaio, chwngbo chukyano. Ahai phano chukmani bising chukmani, chukyani bising chukya. Chukya wngwino chwngbo rwphaio, hwnkhe tamo khai chwng tini chukya twtwi phano rwphaimani obo wngkha bwkha se asol. Chwng je mantwi khaiwi ajina gurinani subida tongtwi bongni o jagao kwrwi. Aboni bagwino borok chukjaya wngwi tongo, chini side tei kisa kom chugwi tongo, aboni bagwi se chwng borokno rwphaimani. Hwnkhe o je press club ni bisingtwi je luajijagwi obo rwphaimani, Tiprasa Press Club kono bini bumung kana bagwi, bini credit nana bagwi abo twi rok kichu ya. Chwng chini borokni dukhono abo chwng jotono chini borokni dukho hwnwi chwng bo feel khaimani a udeso se. Hwnkhe chukjaya chini Tiprasa wngkhai chwngbo Tiprasa wngwi chwng jotono chukjaya hwnwi uansuk laima se. Hwnkhe chukjaya bai chukjaya no chuba laimani obono kok yaphang. Hwnkhe o jagao hwnkhe baksa baksa hinwi tongmano, ba, borok khai iko nahadi, media rogo phailai chuba khai ati khai phunukna nangba hinwi hinmani, a kokni kok philmung khe abo kahai tongnai. Chwng je mantwi khai phaikha ba, takhuk chwng bukhuk chwng norokbo obdi khaino kolsano jono nakaksa, nakaksano jono chikhaksa, jono chikhaksano bikhaksa khaiwi bagwi chalainani. Obono wngkha Tiprasarokni character, obono wngkha Tiprasarokni culture. Obono mwthangwi narwkna bagwi se chini o luajimung. Hwnkhe oboswk sawino kok sakhe kok bango, Hwnkhe sakhe robono hwnma kahai, obo chwngno sachinai, jotono obo twi kahai khai khoroksa tai khoroksano chubamani bisingtwino Tiprasarokni thinang develop wngthung, jehetu lukurokni khago khugo khugo tabuk thansani kok sai tongba, chwng bo thansano mwthangwi narwknani bagwino TMB News and Entertainment Channel tei oro tai jotono tongo, borokbo jotono, jotono khabai khano manjunai, yapri baksa himlainani uansuknai borok dolmangno oro kwbangma tongo channel. Jotono hambai, khulumkha.